Kabanti hari umugabo umwe ngo ageze uranga umukobwa wakavuga ngo ariko ngo none uramwana wise ngo nuwande mwogashwa nuwiwe. Haleluya. Wo kwivugisha kugira ngo urebe ko abantu baba kabamurangarira kugira ngo uvuge ijambo. Kugira ngo uvuge ijambo rimwe byibuze avuga ati uyu mwana nuwande mwogashwa byibuze wisa gatima muntu uvuge nti uyu mwana ga nuwanje. Bavuge nti kabisa warabyaye. Muramenye mwitorero tuvuge ngo haleluya. Muramenye mu kiyumbe, muramenye mu banyamasengesho. Iyi ifuti ntiri kabagaragareho. Kandi tuvuge ngo amen. Nurifata ukarihwanisha n'ubuzima bwa none abantu babagenderamo, iryo futi rirahari. Aza yirukanka agako yumva nije uri kurugi. Akumva nije uri kurugi akabaza ngo papa, kavuga ngo kingura, agakingura. Haleluya. Aza nsimbukira hano mu ijosi, agacisha ukuboko kumwe ukunda akagucisha. Sare ndamukumbuye kera. Bwana sifiwe. Umwana w'umuntu tuvuge ngo amen. Umwana akamarereta nageza nduhanga hano ati wabaye gute manuka. Akamarereta gusa gafata. Imana yaduhaye abantu himbazwe ba. Tuyikomera amashi kabisa. Haleluya. Haleluya. Uzureba abantu kavuga ngo umusaza umwe hari akugiye iwacu yarasenze yagiye muri graduation y'abanyeshuri. Arabareba banyuzamwe amaso bamuheza umwanya ngo nasenge. Arasenga aravuga ngo turagushimiye Mana ngo kubwaba bana ngo bamwe bagiye kuva hangaha ngo babimbwa ngo abandi bagiye kuva hano ngo tubajanira isororo. Haleluya. Uza wicara ukavuga ngo uyu nguyu azabiki kamenya ikibembe. Hari umuhungu umwe ejo n'ubushavuga ahatanga audio ahabwira wabo kandi ni mwene wanyu avuga igifurero numva avuze igifurero ciza. Avuga igifurero ciza ndavuga nti ururimi wize sha rugufiriye ubusa. Ko turagwana twiga ibyongereza n'ibifaransa n'ibishinwa iwe ngo kariga igifurero cy'abazalendo hurira. Kiri umwana muto navugaga nk'umwana ngatekereza nk'umwana nkibwira nk'umwana. Umwana ni kindi kintu mu buzima bw'umuntu. Haleluya. Umwana w'umuntu ni ikindi kintu giteye ubwoba. Umwana uhawe kwita ngo papa akakwita mama, akakuyambira atitaye ngo umeze gute. Umwana nta kantu yomufata ngo amuterere haravuge ngo ni muzehe. Ni urukundo ruba mu mutima kundi umwana igihe cyose azamubona muri za mbabazi z'ububyeyi. Asifiwe sana. Tubenga baheza Imana icubahiro. Haleluya. Umwana gwiyere umwana ngira gakobwa kanje kararushe nararushe ndamenyera ndavuga ngo ndeka nkumenyere gutyo mama nuko nyine uko niko ibikurimo biza bituma nawe ubikora gutyo. Iyo nkomanze ku gipango kandi gafite nk'imyaka nk'icenda aza yirukanka agako yumva nije uri kurugi. Akumva nije uri kurugi akabaza ngo papa, kavuga ngo kingura, agakingura. Haleluya. Aza nsimbukira hano mu ijosi, agacisha ukuboko kumwe ukunda akagucisha. Sare ndamukumbuye kera. Bwana sifiwe. Haleluya. Akangurukira atitaye ngo nambaye ishati y'umweru,
akangurukira atitaye ngo bimeze gute, akama asimbuka yarangiza akamarereka. Umwana wiyereka we, umwana w'umuntu, tuvuge ngo amen. Umwana akamarereta nageza nduhanga hano ati wabaye gute, manuka. Akamarereta gusa gafata. Imana yaduhaye abantu himbazwe ba. Tuyikomera amashi kabisa. Haleluya, haleluya. Akarereta kamufata, noneho ndwe ndamenyera pastor, ndamenyera ubu nyine nzapfa gukubita ucyuruki. Akamaguruka kamamutwara kilometero, kamamujana wenyine y'ubutuboko turarusha, agatibuka dino genda naje ndakwikoreye. Umwana ibintu by'abana ariko murabizi, muzi utuntu baza badukorera, ariko ukazugira ngo none ntitutubona umuvyeyi ntaruha tubona pipi. Umwana aza kora kantu gucya, yakora kantu bakafatse bite. Nta kindi kiza gituma umuntu atabona amakosa y'umwana, ni urukundo ruba mu mutima w'umuvyeyi ruza rutuma akunda umwana. Amen. Haleluya. Ariko icyo nshaka kuvuga ngiki, nubwo umwana yo gukorera ibyo, nta munsi numwe umuvyeyi ashobora kwicara ngo avuge ngo nubwo umwana wanje hakora ibi azagume muri iki kigero, azakomeza akora ibi, ukomeze murebere muri bya bindi ibi bya hano hasi. Oyaye tuvuge ngo amen. Isi ko si wo munezero w'umuvyeyi, si wo munezero w'umuvyeyi. Iyo umwana hakinira imbere y'umuvyeyi aza yishima, ariko havuga ngo uyu mwana wanje ngomba kugerageza uburyo bwose, agakura akagera ku kigero gishimishije. Baba ni wewe twangojea, tukishika njia zako, na wewe zamura amaboko. Haleluya, haleluya. Amen. Barasifiwe. Umuvyeyi azahangayikishwa no kuvuga ngo uyu mwana wanje nubwo hakora ibi bintu bimeze gutya, aelela sambebote, azamera gute mu myaka iri imbere. Akavuga ngo ngomba kugerageza gukora ibi nibi. Umwana akazamuka neza, umwana agakura. Kugeza igihe atangira gufata imyanzuro y'abantu bazima mu buzima. Tuvuge ngo haleluya. Nta muntu, umwana wawe yagize akabazo, akagira akabazo wenda ko mu mutwe, birashika tuba mu isi, ntiwohura nawe hagenda mu muhanda cyangwa se ngo nugera hari abantu muri kumwe ngo bamubwira ngo yewe ngo wabonye ng'umwana wanje, ngo wamubonye, uzuhwera. Umwana wawe ntiyo umusinzi ngo agire ya misatsi na bwa bucafu na wa mwanda, ngo yambare nabi, ngo nurangiza nuhura n'abandi bagabo muri kumwe muhamugenda muhanda, ngo nimuhura nawe ngo uvuge ngo yewe ngo dore wa ngo Imana ngo dore ngo Imana ngo tawo bikora. Ariko tuvuge ngo haleluya, amen. Ariko wahuye n'umwana wawe yambaye neza, afite nyine ubuzima, ubuzima tumugenda tugera ku buzima bwiza, yambaye neza nk'umudokiteri, uzukenera ngo wivugishe. Habanti hari umugabo umwe ngo ageze uranga umukobwa wakavuga ngo ariko ngo none uramwana wise ngo nuwande mwogashwamo nuwiwe. Haleluya. Wo kwivugisha kugira ngo urebe ko abantu baba kabamurangarira, kugira ngo uvuge ijambo, kugira ngo uvuge ijambo rimwe byibuze avuga ati uyu mwana nuwande mwogashwamo, byibuze wisagatima muntu uvuge nti uyu mwana ga nuwanje, bavuge nti kabisa warabyaye. Ntawuza wishimira, ntawuza kwishimira ko umwana we watakuze, ahubwo umuntu azayishimira ko umwana wiwe yakuze.
asifiwe sana. Umwana ni ikintu giteye ubwoba, ariko umuvyeyi azaryama ntasinzire mu gihe atekereza imibereho y'abana biwe bazokura gute. Uko nguko niba hari ikintu kitwishe, umuntu azaryama akavuga ngo ese wabana uko abana baziga bazogira ubwenge kweli, bazaba abagabo kweli, aba bana kweli bazavamwe abantu bazima kweli. Uku nizo mpagarara abavyeyi tugira, nizo zitwishe. Uzureba abantu ukavuga ngo umusaza umwe hari hakurya iwacu yarasenze, yagiye muri graduation y'abanyeshuri, arabareba banyuzamwe amaso, bamuheza umwanya ngo nasenge. Arasenga aravuga ngo turagushimiye Mana ngo kubwaba bana, ngo bamwe bagiye kuva hangaha ngo babimbwa, ngo abandi bagiye kuva hano ngo tubajanira isororo. Haleluya. Uza wicara ukavuga ngo uyu nguyu azabiki, uyu nguyu azabiki, ukaza ugenda uteganya ukavuga nti ibyo uzibuze uyu azabiki, uyu nawe azabiki, uyu nawe azabiki. Warangiza umuvyeyi nyamuvyeyi mwiza kandi w'umukristo, pasiteri yavuze ngo ni gute ngo abana baba pasiteri batazogabana umugisha wabo, ngo abana bapagane ngo bakari bagabana umugisha. Ugatangira kubapfukamira ukabasengera ukabingingira Imana kugira ngo ibashe kubagirira neza. Bibiliya yavuze, tuvuge ngo haleluya. Paulo yanditse yavuze ngo nkiri umwana ngo muto, ngo navugaga nk'umwana, natekerezaga nk'umwana, nakoraga iby'ubwana, ariko maze gukura ngo mva mu by'ubwana. Tuvuge ngo amen. Yarashatse kuvuga iki? Nusoma haruguru igice cya mbere umurongo wa 13, amen, yavuze ubuzima bw'abakristo bari mu itorero. Nico kintu yashatse kuvuga, kandi avuga ku kintu kimwe. Aravuga ngo haleluya, aravuga ngo urukundo ni ingenzi mu itorero. Nusoma tuvuge ngo amen, hakenewe abazi imvugo zose. Yaravuze ngo nubwo ngo novuga ngo indimi ngo z'abantu, nkongeraho n'indimi z'abamarayika, ngo ariko ngo singire urukundo, ngo ni nk'umuringa bakubita, ni ikengeri bakubita gusa riza rigenda risakuriza abantu, rigasakuza ariko nta wundi mumaro rifite. Amen. Soma gira mvudu utuntu nka dutanu yavuze ikibazo cyane mu itorero, kandi cyo ariko ashaka kugabisha bene data aha babwira ngo muramenye mu itorero. Tuvuge ngo haleluya. Muramenye mu kiyumbe, muramenye mu banyamasengesho, iyi ifuti ntirikabagaragareho. Kandi tuvuge ngo amen, nurifata ukarihwanisha n'ubuzima bwa none abantu babagenderamo, iryo futi rirahari. Soma murongo wa mbere 13 Abikorinto. Kandi ko nashoje Abikorinto ba mbere murongo, Abikorinto ba mbere mutegere 1:13. Yego 1:13 murongo wa mbere. Nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika, ariko singire urukundo, bampindutse nk'umuringa, yego, uvuga cyangwa icyuma kirenga. Hagarara. Tuvuge ngo haleluya. Nubwo navuga indimi z'abantu, kamenya icyongereza, kamenya igishinwa, kamenya igifaransa, kamenya ikibembe. Hari umuhungu umwe ejo n'ubushavuga ahatanga audio ahabwira wabo, kandi ni mwene wanyu, avuga igifurero, numva avuze igifurero ciza, avuga igifurero ciza, ndavuga nti ururimi wize sha rugufiriye ubusa. Ko turagwana twiga ibyongereza n'ibifaransa n'ibishinwa, iwe ngo kariga igifurero cy'abazalendo.
nubwo navuga indimi z'abantu kamenya imvugo zose kagerekaho n'indimi zose z'abamarayika ariko ngo ndafite urukundo ngo ni ubusa. Soma dukomeze umurongo wa kabiri. kandi nubwo nagira impano yo guhanura, nubwo nagira impano yo guhanura nkamenya ibishwe, yaje kumuvuga akamasa n'uwo muntu wamubyaye n'umuntu wamureze akaza yamamuvuga ukumva nyine arasa n'umuntu umuzi ariko yavuze tuvuge ngo haleluya. Nubwo ngo nogira impano yo kuzanicana nkaza ndondora mwese nabanyuza ucya mwijisho mwese nkama mbarondora ngo ariko ngo singira urukundo. Komeza. kandi nubwo nagira kwizera kose, nubwo nagira kwizera kose nkabasha gukuraho imisozi, kazambwira imisozi ngo niveho, ariko singire urukundo, ariko singire urukundo ntacyo mba ndico rwiyere. Komeza. kandi nubwo natanga ibyanjye byose, ibyo ni ubuzima bwiza itorero tuvuge ngo amen. Kwerekwa mu itorero tuterekewe mu itorero nta handi twokwerekerwa, ntawoje kwerekerwa mu kabari. Haleluya. Ubwenge burakenewe mu itorero, ubumenyi burakenewe mu itorero tuvuge ngo amen. Ibyo bintu nibibura mu itorero, itorero rizaba rifite ikibazo, ariko kandi tuvuge ngo amen rigerekeho ijambo riri hepfo rivuga neza urukundo. Ibyo ngibyo nibiba muri mwebwe ariko munsi nta rukundo, ibyo bintu muhamukora mufite ubukene bukomeye cyane. Itorero rya none rifite ubukene bukomeye cyane. ndetse nkitanga ubwanje ngo ntwikwe, nubwo no kwitanga je ubwanje ngo ntwikwe, ariko singire urukundo, ntacyo byamarira. Rekera aho ngaho. Haleluya. Avuze ibintu bigera nko kuri nka bitanu. Yavuze hejuru y'indimi iz'abantu n'iz'abamarayika, yavuze hejuru y'ubwenge no kumenya n'ubuhanuzi, yavuze hejuru ngo yo kwitanga. Ikanisa ridatanga abakristo zabatanga ngo bashigikire itorero. Fonctionnement y'itorero iziva hehe? Iziva mu misanzu yacu. Ndi gute umuntu azayicara akicara akavuga ngo ngo itorero ngo rizobaho gute? Nta kintu wakora, nta kintu wawutanga. Tuzutanga amaturo, tuzutanga icacumi, nta musanzu, babanze baguhate, basunike wewe gusa ngo umunyetorero. Niba kubita mwigisinimba ngo wagurutse, nibagira gute ngo wagurutse. Itorero riza rifashwa n'abanyetorero. Haleluya. Amen. Umukristo uri mu itorero agomba gukora ibishoboka byose agashigikira itorero mu bifatika. Apana bijye byo kuvuga ngo tugize iminsi 5 ngo mu masengesho. Uzusenga cyane ugira iminsi 10 ariko wibuke nuko itorero hakenewe utuntu twinshi tugomba gukemuka biciye mu mafaranga. Ntazabura gukora. Haleluya. Amen. Ariko singira urukundo. Ariko urukundo rukaba ruke. Abantu bakereka urukundo ari ruke. Abantu bagahanura urukundo ari ruke. Abantu bakabwiriza urukundo ari ruke. Abantu bagasirimba banganya. Abantu bagasirimba babakirana imanza. Kubera iki uri mu gucira abandi imanza? Yego. Kubera iki wafashe umwanya wawe ukawujana mu bucamanza? Mukundane. Amen. Dukundane. Amen. Dukundane. Ni dukundana. Tuvuge ngo amen. Abisi ngo niho bazotumenyera. Bibiliya izivuga ngo Imana yakunze abari mu isi cyane ngo bizatumye itanga umwana wayo wikine kugira ngo umwizera wese atarimbuka. Paulo arandika aravuga ngo kiri umwana muto numvaga ko guhanura ariko nanga mwene data bihagije. Kiri umwana mutoya numvaga ko gusoma amandiko ariko nanga mwene data bihagije. Ariko yavuze ngo maze kumenya ukuri. Bibiliya izivuga ngo ni mumenye ukuri kuzaba batura, ni mubatuke mu izina rya Yesu.
tuve mu ishari tuve mu rwangano tuve mu bindi ni amatiku ya hano ku isi ko turaja mu ijuru. Kiri umwana mutoya nasanze ibyiza amaze gukura nuko ngira ubwenge bwose, kagira guhanura kose, kagira kwerekwa kose, ariko nkunda na bene data. Mukundane bene data, Imana ibamugisha. Amen. Ko muranga kuza ariko kugusoza biraba intambara mutambuke. Uko gusoza iraba intambara. Zamuka. Kuramo Bagaze kumanga we Ugimaraga zawe mama we Tabutayuda kuramo umuntu Bagaze kumanga Ugimaraga zawe mama Tabutayuda kuramo Bagaze kumanga Tabutayuda kuramo Bagaze kumanga Ugibaraga zawe mama Tabutayuda kuramo Bagaze kumanga Ugibaraga zawe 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 Tabutayuda kuramo Zambuka Zambuka Pima Yute bizi Zambuka
Amen. Mubarikiwe sana.